Ӗнер Раҫҫей халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявларӗ. Ӑна 2005-мӗш ҫултанпа паллӑ тума тытӑннӑ. 1612-мӗш ҫулхи пулӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ вӑл. Ҫав вӑхӑтра Козьма Мининпа Дмитрий Пожарский кнеҫ ертсе пынӑ ирӗклӗ ҫар Мускава Польшӑпа Литва ҫарӗсенчен хӑтарнӑ. Республикӑра пурӑнакан 128 халӑх ҫынни пӗр йышра вӑй пулнине ҫирӗплетрӗ. Раҫҫей халӑхӗсем пӗрлехи ҫемйи фестивале хутшӑнчӗҫ вӗсем. Кӑҫалхипе вӑл Чӑваш Енре иккӗмӗш хут иртрӗ. Фестиваль республикӑра пурӑнакан халӑхсем вӑйӑ картине тӑнинчен пуҫланчӗ. Ҫӗр-ҫӗр ҫын уява килнӗ. Кашниех капӑр тумпа, тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркипе паллаштарас кӑмӑлпа ҫитнӗ кунта. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та фестивале хутшӑнакансемпе ҫывӑхарах паллашас тӗллевпе кураври кашни ушкӑн патне ҫитме тӑрӑшрӗ. Малтан вӑл чӑвашсен кӑпӑшка ҫӑкӑрне тутлӑ сӑрине тутанчӗ. Чӑваш хӑмлинчен тунӑ сӑра питӗ лайӑх вӑл. Вот ҫав сӑра нет, хӑмлана пирӗн пӗтерес марччӗ, ҫӗклесчӗ. Ку Цивильский. Вот хӑмлине пӗтересшӗн мар та эпир. Эсӗ аяларах антар. Хӑмлине пӗтересшӗн мар. Ну, Ӗҫлес текенсем халь паянхи куна нумайланса пыраҫҫӗ, явӑҫса пыраҫҫӗ. Ҫав ӗҫе йӗркеллӗ тата лайӑхлатса 100 ҫинче ӗҫлекенсем пулсассӑн хӑмла нихҫан та пӗтме ҫул пирӗн республикӑра. Хӑна йышӑнман ҫурт ишӗлтӗр теҫҫӗ тараватлӑ Азербайджан ҫыннисем. Пысӑк уявсенче вӗсен сӗтелӗ ҫинче 300 апат-ҫимӗҫрен кая мар. Ку халӑхӑн пӗчӗк пайӗ Чӑваш Енре вун-вун ҫул каяллах никӗсленнӗ. Республикӑра иртекен мӗнпур мероприятие хастар хутшӑнаҫҫӗ, чӑвашсемпе туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхне вӗсем гранат сӗткенӗпе сӑйларӗҫ. Тутар кӑмӑлӗ тутлӑ ҫиме юратать теҫҫӗ. Вӗсем те республика Пуҫлӑхне чей ӗҫтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ тӗслӗ кукӑль пӗҫерсе килнӗ. Халӑх сӑмахӗ шанчӑклӑ сӑмах теҫҫӗ мордвасем. Вӗсем те курава пушӑ алӑпа килмен, пельмень пӗҫернӗ. Эпир Канаш районӗнчен килнӗ, Ҫӗнӗ Чалкасси ял тӑрӑхӗнчен. Ҫак кун кашни ҫыншӑн питӗ паллӑ, питӗ кирлӗ тетпӗр, мӗншӗн тесен пӗрлӗхре вӑй, халӑхсем туслӑ пурӑнни ҫӗр ҫинче мире упрама пулӑшать. Ӳсекен ӑрӑва, ҫамрӑксене ырӑ тӗслӗх кӑтартатпӑр эпир тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та пур халӑха та ҫак кунпа саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Тӗрлӗ халӑх йӑла-йӗркипе, алӑ ӗҫӗпе, апат-ҫимӗҫӗпе паллашнӑ май вӗсен юрри-ташшипе те киленме май пулчӗ. Малалла уяв Хӗрлӗ тӳреме куҫрӗ. Унта 10 000 ытла ҫын пухӑннӑ. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунне Раҫҫейре 2005-мӗш ҫултах уявлама пуҫланӑ. Раҫҫей, Чӑваш Ен, Шупашкар тата тӗрлӗ общество пӗрлешӗвӗсен ялавӗсем вӗлкӗшрӗҫ. Ну, маншӑн ӗнтӗ чӑваш ҫыннишӗн ку уяв питӗ лайӑх уяв. Мӗншӗн тесен пӗтӗм Российӑра пурӑнакан халӑх, унтан питӗ нумай халӑх, чӑвашсем, мордвасем, тутарсем тата нумай-нумай халӑх, вӗсем Турӑ хушнӑ вӗсене пӗрле пурӑнма. Пӗрле пурӑнмасан вӗсем пурӑнаймасть, лайӑх, лайӑх пурӑнаймасть. Ҫавӑнпа паянхи праздник ӗнтӗ питӗ пысӑк уяв. Тепӗр енчен шутласан ӗнтӗ ҫак паянхи праздник вӑл, паянхи уяв вӑл ҫав 7-мӗш ноябрь уявне пӑртак урӑхлатнӑ пек туйӑнать ӗнтӗ. Урӑхлатнӑ лайӑх, лайӑх енлетнӗ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа эп ку уяв лайӑх теп, кӑна уявламалла. И малашне халь ку уяв 10 ҫул кӑна пырать. Малашне ку уяв тата аслӑланса, мӑнаҫланса, сарлакаланса и вӑйланса пырать. Паянхи уяв вӑл пирӗн тӗнчере, пирӗн Россия государствинче, пирӗн патшалӑхра пӗтӗм халӑха, чӑваш халӑхне вырӑс ытти халӑхсемпе пӗрле пӗрлештерсе пӗр ҫулпа утма пулӑшакан паянхи уяв вӑл. Ҫавӑнпа та пурне те каласшӑн, тав тӑвасшӑн, сывлӑх, телей сунасшӑн, яланах пӗр-пӗрне пулӑшса, алӑран алла тытса, пӗрле пулса малалла утма. Транспарантсем тӑнӑҫ пурнӑҫа упрама чӗнеҫҫӗ, пӗрлӗхре вӑй пулнине аса илтереҫҫӗ. Ҫултан ҫул ҫак уяв пӗлтерӗшӗ анлӑланса пырать. Хӗрлӗ тӳреме митинга тухнӑ ҫынсене вӗрсе каламалли инструментсен оркестрӗ маршпа тата ытти кӗвӗпе хавхалантарчӗ. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗ хӑйсен юрри-ташшипе савӑнтарчӗ. Ҫак уявӗ нумай пулмасть ӗнтӗ, ҫӗнӗлле ятпа паянхи куна ҫыхӑнса тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн Раҫҫей халӑхӗ, пирӗн Раҫҫей, пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫӗршер, ҫӗршер ҫул туслӑ пурӑннӑ, пӗрне-пӗри юратнӑ, пӗрне-пӗри килӗштернӗ, ача-пӑча ҫуратнӑ. Ҫак вӑл парать пире малалла та хамӑр пурнӑҫа лайӑх пӑхмашкӑн, лайӑхрах ӗҫлемешкӗн, туслӑ, мирлӗ пурӑнмашкӑн пӗр ҫемьере пурӑннӑ пек. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Олег Якимов, Республика.